Alumni mingguan apa kena? Dewa Yu Yu Chanel ke pialai jozo light bar eh? Jono ya Dewa Yu Yu Chanel asoin, beriin dia mianek. Logi pinjaya miago tempe ni le Chanel cukup cebar eh? Jono ya tensa muka, mesuai miado eh? Jodoh zondia si mesuain light, oh my mia, wuih naik dulu. Subscribe sure, ani yau sarangu, mana ya ding le? ไอ้เป็ดท้าวต้องสู้เอ็ปปาร์เลยไม่ช่วยมีอะไรด้วยก้าวซ้อมพี่เอาเดินเสร็จไปไหนวะเลยจีจูเต็มมาเลยกี่เนี่ยการจะมาเอาซาเดมีดอตุกข์จะเว้นเดรอนไม่พัจจาเป็นมาพิบาร์เลยพระมาเอาตรงนี้เนี่ยเองก็ได้มีเรื่อยๆอารมณ์เนี่ยปัจจัยการจะมาบ่เนาะด่ารอพงจีตัวนั้นไม่จับวะเลยพงจีแก่บ่แล้วพงจีตัวนั้นไม่ดีเอ็มแรงก้าวเนี่ยภาษาอินเนี่ยปัจจัยเดรอนไม่พิจเดร เราพ่อหนี้พี่เด็ดด้วยปูบันตัวก็เก่งจริงเอเจนเจนิวหนุ่มเปล่าเลยถ้าเราไม่รู้ดีกันละมาเอ็งก็ได้ทำดีเออเอาลูกกันเนี่ยประเดี๋ยวกันซะละก้าวบุษย์ไปเลยเอาลูกกันเส้นเจี๊ยบไหมก็เอาลูกชายนี่เลยส่วนเลยรวยรวยกูกูยัดได้เอาลูกเนี่ยประเดี๋ยวเอ็มเดมาก้าวเนี่ยกันซะมาเปล่าเนี่ยเอ็มอ่านตัวนี้ทั้งเลย No, evidence kau ni bukan. Alam ni pada video kan dah dah kau ni alam siapa ni tu? Lele kuku yada de. Kau yang mesui, kau yang siapa mari kuni bambu bemu, cecia bemu jauh alam kau ya bosir. Kau alam kuku siapa ni? Kau alam kuku lojen eh. Alam amya ya jen eh. Kau tu yang kau ni pada kebude. Ho ye ye nama alam lo kebude siapa mari tema alam siapa video. Satu video, alu syarat ni aje kalau apa cepat. Kalau alu ni pada yang kan dah kau ni, lanjutnya ya, ye cepat ada, ye kan ada, jahat cepat ada. Alu ni pada video, puan toga game. Alu kan ni pada video, kau main siapa yang alu ni deh, ingat dah demi tu ye. Kau yang mesuai bawang ni ya, kau yang alu kan ni, ngaji ni pada video, terbuat nari, cuma ada deh. ไม่ก้องสวยก้องนี่ตัวบัวละลำอยู่เลยพี่ได้เสียก้องมาก้องนี่กุญย์สองช่องมือเลยยาได้เลยฮัลโหลกุญย์นี่เนี่ยอารมณ์กิจอะไรด้วยกุญย์รู้ได้ส่วนไม่สวยเสียละมาทำอะไรกุญย์ดาวน์โหลดยาเลยเอ็มรามาภาษาอินเนี่ยพัฒนาได้ปกุภาษาอินเนี่ยพัฒนาได้ก้องสองนี่กุญย์บังบุเบมูจังอารมณ์กันเซมจีรามอยู่เลยจงอาจจะไปถ้าเราลุ เราเองก็ได้มีเรื่อยๆประมาณวันที่เราเนี่ยไม่ยาส่วนเราเนี่ยพัฒนาวิธีการจัดการเนี่ยการจะมามีชีวิตเลยเนาะแล้ววันนี้ก็เองก็ได้มีเรื่อยๆส่วนมีด้านเนี่ยพัฒนาเนี่ยไม่ส่วนมีด้านเนี่ยพัฒนาเนี่ยไม่มาจากเราณลงน้ำมาด่าใส่เนี่ยไม่จ่ายไอ้ดอกเองก็ได้มีเรื่อยๆดีกันละมาส่วนมีด้านเนี่ยจะมีเราปูเป็นยาจีนเนี่ยส่วนมีด้านเนี่ยพัฒนาวิธีการเซ็นยาจีนเนี่ยจะมาจับไป ก็มันมีอะไรไหมเนี่ยก็สวยมีด้านจริงกูเรียนก็ก็เทศบาลพามูลีเรียกจังหวัดรามยูลีเรียกเช็ดตาปะเลยแต่ว่าตัวเองก็ได้มีเรียกลุมุยกันจังมาลุมุยกันจังมาเราดูลุลินตัวนั้นไม่จับเลยดีลุดูลุลินตัวนั้นไม่ก็เท่านั้นไม่ยาส่วนเนาะเอ็มแรงก้าวเนี่ยนั้นไม่เช็ดปะเลยแต่ว่าที่กล่าวมาลุมุยกันตัวนั้นก้าวเนี่ยลุจิลุกิมยาเลยป้องเนี่ยจะใส่เรื่องเสียงเรื่องเอาเวียไม่สวย เอาเวียอาบังเดนเอาเวียตั้งเงี้ยจริงเนี่ยส่งดีอาจจะได้เช่นกันละพี่บ่าวไอ้เราลุมุยยาส่วนกันจะได้ก้าวเนี่ยเช่นกันละพี่เด้ถ้ารู้ว่าเอ็งอาดัตมีเรียกูเอ็มไม่สวยเลยกูเอ็มบังเดนเลยกูเอ็มตั้งเงี้ยจริงเลยเนี่ยดูรู้ว่าบ่เนาะใครอยู่เวทัวร์ยาจริงเลยจังหวัดจะได้ใครอยู่เวทัวร์ดูดัวร์ทำอยู่เลยพี่จะได้บ่เนาะแล้วเอ็งอาดัตมีเรียกูเจนเนี่ยพัฒนาการจะมาเลยตัวเต็มเงี้ยจ้า แต่เมื่อเราตัวส่งช่องเงินเราพิจารณาเงินจังหวัดได้บ่เราดาวมันยังเงินจังหวัดได้เราเงินเจ้าว่าจะมีเจ้าเส้นเงินเสียเลยพิจารณาเงินเจ้าเนี่ยพัฒนาวิจารณ์เส้นผู้เป็นเสียเลยจังหวัดได้เงินนั้นยังเงินมันมีแบบเนี้ยเป็นทวนนี่ทำอยู่เลยพิจารณาเงินมันมีอยู่เงินกองจีจามีอะไรเงินเจ้าว่าจะมีเจ้าตุลบ่าวข้าข้าอย่างยาดาวมันยังเงินจังหวัดได้ทำแล้วดีกันละมาเอ็งอาดัตมีเดียวทุ่มตรีเป้มาเจนนักการ์ ภาษาชีรารีงารารีอามากันรีมันเลิกเดียวเวจีชิงอารีอามากันรีมันเลิกเดียวเวจีสงชงนาเวจีรีเนมยูดาจารีอาตุมยาโอดูทาวิโดดาวมันยารามยูรีจงมาจับไป
rồi lòng cái ta rồi lại bé trong lan xin là đang rồi chú mà biểu lộ về biểu mà phải bảo đấy tao chăm mày à đầu cháu ngã cháu rồi nằm mấy cháu là bảo nó đi mấy cái rồi su bao nhiêu nhá ông cháu phải đấy ông như này nằm mấy bộ rồi anh ta mới đi à đi cái là mà chăm mày này bắt đấy em mà mà số số yo yo đấy anh em khai đi chị chị mà đấy mà cháu này mau anh ta mới đi à chăm mày cái ta đó rồi nó câu này nó được gọi biểu bá anh ấy đi vào đấy chị chị mà mà sĩ bảo thà là mấy số bao tiền này này bắt được đâu nó ở bao tài này bắt được đâu đó là nhất siêu bị thà đấy đàn này cháu nằm mấy cháu à rồi bao tài này bắt được mà lúc chết đam yêu chết đạt đấy à lúc cái gì vậy gì vậy mà chết đam yêu chết đạt đấy à đây là gì vậy quên đi đàn này này chết đam yêu đi chết đạt đấy đó là tan đây à bố tan đây à ông nhóm gia đình nằm mấy rồi qua đây là cái quên đi đàn này mà à đi đây là quên à ngã đuôi cái gì chứ bà mày là quên như thế mới chỉ là ra rồi nó xây mà bảo lên mà bảo chỉ là ra rồi alo mới đấy chồng anh đáp bảo đấy nó được quá à chứ ye anh nói này bắt đây cái gì mà giờ rồi nó kinh tu à bây giờ nó mới trả là bảo nó bây giờ nó mới cái rồi đâu bây giờ nó mới đâu bây giờ ra rồi câu này thấy không rồi anh ở đó mới đi à chứ ye này bắt đây cái gì đó em đang câu này nó chết đủ mới chỉ đấy mấy rồi đấy chết đủ giờ đã bảo nó nào chế độ này lát tháp vừa rồi, gì vậy ta đấy, mấy tuổi đấy tuổi này, lát tháp chế đó rồi, bà rồi chống đã đó, à đó, cho nên là rồi, anh ở đó mới đi à, chế rồi, anh nói này bắt đấy cái nào đó rồi, thu công vô sự bà đấy, xây chân đó, cho chúng em nhớ gì đấy, chống mẹ, cô này, cô chế độ này lát tháp vô, xây ra cháu này vô, mình là làm vô, gì vậy ta đấy cái ta đấy, chú chú ta ông như này này cái gì mà nhớ sự bà đấy, à đó, anh ở đó mới đi rồi, cho nên rồi, bây giờ bây giờ chống công đông đấy, à chế anh nói cái nào đó, câu này nào bà đại này bắt đây hà ria đó ở đây thằng này chết đã đấy bà nó bà đại thì vậy lâu mày lâu này đấy say cú bị đồ mà chết đam yêu đấy chết đã đấy ở lưu đang cái gì đấy chết đam yêu đấy chết đã bà đấy cha mày ở đó chú chú cha cha cái nào đó không bố xí đấy cha mày số số giờ giờ anh em khai đấy chị đi mà mày mà chết này mau nó bây giờ anh ấy đi ở đây về lâu mày ông này này cái nào đó bố xí đấy nào người chơi ở trong chú bị đó người công chí cha mày nhà chơi bắt sang số lô mày ở đó luôn người chơi này bắt đầu bị đau bụng đau cả nhà vậy nên chúng ta đập bài nào bắt đầu cái sau trong chú bị đau tử vong khá khá nhà nhà chú thầu đau mày nhà vậy nên chúng ta đập bài đó là lưu mưu ye bảo nó lưu mưu ye này bắt đầu nó anh em này khai đi kiếm mà đấy lưu mưu ye cái đó là câu này bao nhiêu sẽ dài đấy xem chưa mày lưu chi lưu kiếm nhà mày nào suy miêu đa chứ ở trong chú bị đau xây nhà làm miêu đi chúng ta đập đấy cô ấy suy miêu đa chứ rồi cô ấy yêu cái mà rồi mi ba rồi yêu cái mà rồi nhị cô mang nó mà rồi sao đi biết hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đến với chương trình của chúng tôi. Nào, chào mừng các bạn đến với chương trình của chúng tôi. Chào mừng các bạn đến với chương trình của chúng tôi. Chào mừng các bạn đến với chương trình của chúng tôi. Chào mừng các bạn đến với chương trình của chúng tôi. Chào mừng các bạn đến với chương trình của chúng tôi. Chào mừng các bạn đến với chương trình của chúng tôi. Chào mừng các bạn đến với chương trình của chúng tôi. Chào mừng các bạn đến với chương trình của chúng tôi. Chào mừng các bạn đến với chương trình của chúng tôi. Chào mừng các bạn đến với chương trình của chúng tôi. Chào mừng các bạn hello cái gì này bắt đây anh cô lô la này đây cô down da này đây hello cái gì đấy lùi lùi cú cú này xem chế độ này này cái gì đó mới xí vào đấy nó đó là anh ở đó mới đấy rồi cho nó rồi thứ ba đó du khách chụp ảnh để rồi nó mới phát ra bị cái làm xí vào rồi anh ở đó mới đấy rồi chụp bị đấy cái ngon đấy đấy ai ăn vào rồi ăn bia ăn nó say ăn nó chụp bị vào đấy rồi cháu chính cái gì đó chỉ là cái say ăn này thì vui ba ăn bia ăn này thì vui ba nó ở trong những cái gì đó chứ, ở bây giờ ông nói xây ông nói với tôi là như vậy, nào thi thố là rồi cái này mới thố là đấy, qua đó nào vào đấy rồi mới xử lý à, cháu nên nên cháu đuổi rồi lấy đâu nhà lấy đuổi rồi bà đấy, nam bác cô xả bị rồi thua vào, nhà tôi bây giờ cũng làm nhà gì ở tết khóa bên rồi nó, tết khóa bên mới ra hết giờ rồi, cái lúc bây giờ bị rồi sụt đau mà, cái ngày đó mới để chúng tôi ở đấy, mà con này cái đó là anh em cái cái đấy bị cho bị rồi công chúa lưu ý xem nào, giá trị gì mà phải bảo đấy. Cô ấy, anh ở đó mới đi, cái nào đó công gì bộ đó rồi, đế khoa bên, lưu lưu ý bảo đấy. Ở đế khoa bên rồi khác đấy, xa lưu mà lưu rồi, ta giá lưu bảo nó, cháu nè, nè cháu ở đuôi phía đấy rồi, ta giá lưu bí đó lấy, sụ đau này mà lấy nó. Đó là anh ở đó mới đi rồi, thì bắt đầu gala mà đuôi cho mẹ, cái gì mà sụ công nhà đuôi, tu khá chế bệnh, tế rồi nằm bệnh, phát giá bí kê ra, phải bảo đấy nó. Cái mà mẹ lấy cháu lấy chàng mà đi rồi nó mẹ lấy cháu lấy chàng mà đi rồi
ဘာနေသားသမီးကြာမလဲကျွန်တော်တို့မဲနိုင်ပါမယ်အခုမဲနိုင်လို့ကြာလာတဲ့နေနံသားသမီးကိုကျွန်တော်တို့တဲတော့ဆက်ပြီးတော့တန်ကြမှာဖတ်ပြီးမှာဖြစ်ပါတယ်ဘုဒ္ဓဟူသာသမီးဖြစ်ပါလေနော်ဒီမှာဗုဒ္ဓဟူတဲ့ဒီမှာတော့ပြောင်းမြန်ဖြစ်နေတယ်ဒီမှာဘာထက်ကြိုက်တချောင်းငယ်ဗုဒ္ဓဟူဗုဒ္ဓဟူသာသမီးတွေအတွက်တန်ကြမ်းမဆက်ပြီးတော့ဖတ်ကြပေးမှာဖြစ်ပါလေနော်ဗုဒ္ဓသာသမီးတွေရဲ့ကံတာတာမှာကြတော့ကျွန်တော်တို့ဓာတ်ခုနှစ်လက်ဆိုတဲ့နမိတ်ကြတာပါနော်ဓာတ်ခုနှစ်လက်ဆိုတဲ့နမိတ်မှာဓာတ်ခုနှစ်လက်ကဖျိုးပြဲဖြစ်နေတယ်လက်ထဲမှာလည်းထွေးပွေထားတယ်နောက်မှာလည်းပဲဆိုင်နေတယ်လူတစ်ယောက်ကနောက်ကိုနောက်ဆန်တင်းစွာနဲ့အဲ့လိုပြန်ကြည့်နေရတဲ့နမိတ်ဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆန်တွင်းဆောင်နဲ့ပြန်ကြည့်နေရတဲ့နမိတ်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓဟူသာသမီးတွေဟာတဲ့အလုံးကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရှေ့သွားမလားလက်ရှိလုံးမှာပဲဆက်ပြီးတော့မေ့နေမလားဒါပေမဲ့အရင်တော့လုပ်ခဲ့တဲ့အလုပ်တွေကိုပဲပြန်လုပ်ရမလားအဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေတတ်တဲ့ကံကြမ္မာနမိတ်ဖြစ်ပါတယ်ရှေ့တော်ရင်ကောင်းမလားနောက်ဆိုရင်ကောင်းမလားအရင်လုပ်လို့ရင်ကောင်းမလားအဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်တတ်တယ်အလုံးဟောင်းနဲ့အလုံးတဲ့နဲ့ဂျားထဲမှာရည်ရွယ်ချက်အစ်စ်နဲ့ရည်ရွယ်ချက်အဟောင်းရဲ့ဂျားထဲမှာဗျာများနေရတတ်တယ်ကံကြမ္မာနမိတ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့နမိတ်တိုင်းဆိုရင်ရှစ်တိုးဖို့ပဲတိုက်တွန်းနေတာပေါ့နော်ရှစ်တိုးပါအလုံးတဲ့တွေကိုလှုပ်ပါရည်ရွယ်ချက်အစ်စ်တွေကိုအကောင့်ထဲပေါ်ပါကိုယ့်ရဲ့မျောလင်းချက်အစ်စ်တွေကိုစတင်ပါအလုံးတဲ့နဲ့ပတ်သက်ရင်အင်မတန်ကောင်းတဲ့နမိတ်ဖြစ်ပါတယ်ကိုယ့်ချိန်ဆောင်ထားတဲ့ကြိုးတွေကိုဖြတ်ပလိုက်ပါနော်အတိတ်ကာလဟာတွေဖြတ်ပလိုက်ပါမရေရာမတည်ကြတဲ့အတိတ်တွေကိုဖြတ်ပလိုက်ပါအဲ့တော့အနာဂတ်အတွက်ရည်ရွယ်ချက်အသစ်လုပ်ငန်းအသစ်အကြံစီအသစ်အဲ့ဒါတွေနဲ့တေတာဘောအကောင့်တွေပေါ်တတ်တယ်အောင်မြင်မှုရတတ်တဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဗုဒ္ဓဘာသာတွေရဲ့အလုံးကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ရင်ရည်ရွယ်ထားတဲ့အတိုင်းရှေ့ဆက်ပြီးတော့ရရလုပ်ပါအောင်မြင်မှုရမယ်နောက်ဘူကိုပြန်လှည့်ကြည့်တာတို့နောက်ကိုတလှမ်းဆုပ်တာတို့နော်အရင်တော့မကောင်းခဲ့တဲ့အလုပ်တွေကိုပြန်ပြီးတော့မျောလင့်တာတို့အဲ့လိုမျိုးစိတ်မထားဘဲနဲ့အနာဂတ်ကိုပဲအဓိကဥတည်ပြီးတော့လှုပ်တဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်ရင်ကိုယ်ပိုင်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းလုပ်နေတဲ့မိတ်ဆွေတွေကမှကျွန်တော်တို့ဗုဒ္ဓဟူသာသမီးတွေဆိုရင်အလုပ်ထဲမှာနည်းနည်းဖျော်ဖျဲလေးတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်နော်ဖျော်ဖျဲလေးတွေဖြစ်တတ်တယ်အလုပ်သမားကိစ္စကတစ်မျိုးလက်အောင်ငယ်သားကိစ္စတစ်မျိုးညီကိုမောင်နှမကိစ္စတစ်မျိုးအဲ့လိုမျိုးအကြောင်းကိစ္စမျိုးစုံပေါ်ပြီးတော့အလုပ်အကင်မှာနည်းနည်းလေးအဆင်မပြေတာတို့ဖျော်ဖျဲဖြစ်တာတို့ထင်းခော့ကြံ့ကြာတာလေးတွေအဲ့လိုမျိုးလေးတွေကြုံရတတ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့စိတ်ပူစရာမရှိပါဘူးကိုယ်ရည်ရွယ်ထားတဲ့အတိုင်းရည်မှန်းထားတဲ့အတိုင်းနောက်ဆန်မတင်မနဲ့ဆက်လက်ပြီးတော့စ조사အားထုတ်မယ်ဆိုရင်ဗုဒ္ဓဟူသာသမီးတွေရဲ့အလုပ်အကင်နဲ့ပတ်သက်ရင်တေချာပေါင်းအောင်မြင်မှုရမှာဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်1ကမိသားစုကံကြမ္မာပေါ့နော်မိသားစုကံကြမ္မာကတော့ကျဲပွင့်6ပွင့်တဲ့နမိတ်ကြတာပါနော်မိသားစုကံကြမ္မာဆိုတာဒီမှာပေကံစွန့်ကျဲလှူဒန်းနေတဲ့နမိတ်ကြတယ်အဲ့တော့ကိုကဆွေမျိုးသားချင်းတွေနဲ့ပတ်သက်ရင်ပေးရမယ်ပေါ့လှူဒန်းရမယ်ပေါ့ကူညီရမယ်အချိန်ကာလဖြစ်တယ်ပေါ့ကိုကိုရိုင်းကလည်းဆွေမျိုးသားချင်းတွေထံအကူအညီတွေတောင်းရင်တော့လွယ်လွယ်ကူကူရတတ်တဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့မိသားစုကံနာတွေမိသားစုနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကဏ္ဍတွေဆွေမျိုးသားချင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကဏ္ဍတွေမှာဆိုရင်တော့ထူးထူးခြားခြားတယောက်နဲ့တယောက်အပေးယူမျှပြီးတော့အဆင်ပြေပြေဖြစ်သွားဖို့ရှိပါတယ်။နံပါတ်1ကဆွေမျိုးသားချင်းတွေရဲ့ဂျားကဂျားထဲမှာရှိနေတဲ့ကြီးမားတဲ့အယောင်းဝင်တဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စတွေကိုကိုယ်တိုင်ကိုကြဥသိဥဆောင်လုပ်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်ပေးရတာမျိုးတွေကြုံတတ်ပါတယ်။နံပါတ်3ကတော့လူမှုရေးပေါ့နော်လူမှုရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကံကြမ္မာမှာကြတော့မြင်းစည်းရက်မဲ့နမိတ်ပေါ့ဓာကြီးကလည်းကိုင်းပြီးတော့မလေးကြောက်စရာကြီးနော်မြင်းစည်းရဲမကြီးကထိုးမယ်ခုတ်မယ်အဲ့လိုနမိတ်လားဒါမှမဟုတ်ဆစ်ချုံမိပြေးတဲ့နမိတ်လားဘယ်လိုနမိတ်မျိုးလဲတော့မသိဘူးအဲ့တော့ဗုဒ္ဓသာသမီတွေရဲ့လူမှုရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကံတာတာဆိုရင်မကောင်းလို့ပြောရမှာပေါ့အဲ့တော့လူမှုရေးသတိထားပါအဲ့လိုလူနေနဲ့အတိုက်ခံတွေများနေတတ်တယ်အိမ်မှာနေအိမ်ကလူနေကိုယ်နဲ့အတိုက်ခံတွေဖြစ်တတ်တယ်အလုပ်ထဲမှာဆိုရင်လည်းအလုပ်ထဲကလူတွေနဲ့ကိုယ်နဲ့မမျှော်လင့်မဲနဲ့အတိုက်ခံလေးတွေအနောက်ချက်ကလေးတွေကြုံရတတ်တဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့လူမှုရေးဆိုရင်လည်းဒီအချိန်မှာသတိထားပါကိုယ့်ကိုအလိုလိုနေနဲ့အေးအေးဆေးဆေးနေနေနဲ့ပဲသူတစ်ပါးကလာပြီးတော့တိုက်ခိုက်တာတို့သူတစ်ပါးကလာပြီးတော့နှောက်ချက်တာတို့နော်ရန်စတာတို့ဒါမျိုးလေးတွေကြုံရတတ်ပါလေနံပါတ်4ကတော့ဗုဒ္ဓသာသမီတွေရဲ့ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကံကြမ္မာတဲ့သူကကွင်းသွားဘယင်မနမိတ်ပေါ့နော်ဘယင်မနမိတ်ဆိုတာတော့ဒါကောင်းသောနမိတ်ဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဓာနမိတ်ဖြစ်တဲ့အတွက်
ngoài trên này bắt đầu video công gia để miền này ra đây, ai bảo này phá cao số đồ phía ra đây, xe ở bên video nào cái này biến thua này ra đây, rồi đi cái là mà bảo đồ đào mì để đoạn ngoài trên này bắt đầu mà quên luôn là rồi quên này, tham gia quên năm miếng quên mà miếng bên này biến miếng video thua này ra đây, trên cái là phía bả này, tham gia đi cái là mà bảo đồ đào mì để này này ngoài đi vào đi mà số tiền của nó, thì cái lúc mà bắt đầu để chơi luôn, tạm bố chơi để đóng xong chơi đi để quay video, yên nhiên miêu nè tiền này trên cái là phía bả này. Chào mọi người, bây giờ các anh em mình soi nó quen rồi, bây giờ mình mới vào nó chơi quen, nó mới chơi được, đi nó mới có em đang cao mà, chào nó bơm ra mi đi, chào mọi người, bây giờ anh em khai đi, anh em đi, bây giờ anh em đi, chị đi mama, mà chồng này mau, chào mọi người, anh em đi soi nó, chào mọi người, đi đi ra đáp, giờ này video cao mồm là làm việc tiếp theo bả này, nào bây giờ này bây giờ các anh em mình nó infinity là soi chỉ là nó mới bỏ, nào bây giờ này bây giờ cái gì đây này, cô ấy xoay lâu nào đi anh ấy bán xe lại đây cả mà thu giá đấy, à chú chế du đấy, khán giả ra đây đấy, chính là phía bắc. Rồi bà đây đấy lâu phía mày, à đây đây này quen phía mày, à lùi đây này lâu phía mày. Rồi cô lâu này đấy, bà đây này bà đây đấy, à đây đây này cô ra nhá, thế thế quen quen, dùng gì đấy xem ô, giá gì làm mày chính là phía đấy. Bà đây ở trong chú bây giờ, nó cô mà công vụ cụ thể ở trong biểu biểu ở chỗ chế độ để khán giả làm biểu để chọn ra bài đấy nó rồi alo cái đó để lâu ra đây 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 này quen ra đây em đang công mà đấy đó là bộ đồ đam mê đấy chế nói này bắt đầu cái gì mà rồi đang cố lên rồi nó mới chào rồi đang cố lên nó mới cái rồi vấn đề gì này bù suy gì rồi nó mới bảo nó thì mà tôi ấy giờ mà là miền nào lâu quá này ở biểu thì cái ô bù suy đó cả giàu này đấy, nên mới phải bảo rằng bồ đào đam mê đấy, chỉ ấy, anh nói như này bắt đầu đấy, cái gì mà mà suy nó, tao nói là mà không luôn phải biểu hiện bả, cái đó thì giờ bảo, xây dựng thà đấy, chỉ ấy này bắt đầu đấy cái gì đấy, thì giờ bảo sau này mà rồi như vậy thà đấy, mình làm này bắt đầu đấy cái gì đấy, xây ra giàu này cái gì đấy, giàu đấy, à giàu mà suy về này, biết xây đó làm gì đấy, biết đáp bả đấy, rồi chỉ ấy này bắt đầu đấy cái gì, mình làm cái gì, xây ra giàu này cái gì đấy, thì cái là mà chủ tịch thà bảo cô chết đi luôn á, bà biết là mà mình xem này, lăng quay đó làm gì chết đấy, xe đó chết đó làm gì chết đấy bà này, rồi cô ấy chết đủ, cô ấy chỉ về thà đấy đủ, ô sống sống lại ở đây đuổi, vậy nên bố suy ra đây đấy nằm mấy tuổi, bố đâu đã mới đi, chị ấy này bắt đầu đấy cảnh sát đó, anh nói này bắt đầu đấy cảnh sát đó, nãy lâu nay anh ấy bắt đầu đấy cảnh sát đó rồi nó, thì cái là mà nên là bố bên đó cảm nhận được lúc giờ mà phải bà này, rồi bà đây này bắt đầu ra đi, miam miam, lâu phía mẹ, đây thằng này bà đi quen phía mẹ, em đang cao mà đấy. Cha mày này bắt đầu nó bồ đào đam mê đấy, rồi cha mày anh em này cái đấy, chị gì mà mình xí bảo, nó biểu bá anh em đi làm mình bảo mình xí bảo. Ngoài trên này bắt đầu nó quen đó là quen mình nhớ đó đấy, chính là phía bảo. Ngoài mà quen rồi này, quen mẹ nhớ đó là rồi, miam miam đi rồi, cháu mẹ công này đã bảo đấy. Lúc mới ở đây cái nào giờ đi rồi, chú thử đi thằng đấy mà đấy, cô ấy mà đây cái nào mà. Cô lô lô nè nè là video tay cái đá rồi, nấu xe đá rồi, giàn xa đá rồi, làm như lì đi, chống hoa đẹp bà này. Nào xe mưu đá chứ nè, bà đây kèm đá mà xuôi nó, bê kèm nhà chứ, à bê yu mẹ đá chứ, lưu đen kì giá đi, xong mẹ nhà chứ, mì đá dù rồi xe mưu đá chứ nè, bà đây video, xe chán đá bà xuyên hà đá đẹp, chênh khá lạp chứ bà này. Nào bố rô đá mì đi, à lâu kì thà nè, bà đây nó, xe ủ dây dây đá tòa bà, nấu bèn lê mì chì bà này, nấu bèn mừng nghe bà này, à lâu tế, nê à tế, thana tế sare tế tế đi nè, ao miền này nè, cái gì mà mưu xí bả đấy nó, rồi bồ đào đam mê đi à, đi cái là mà chỗ nào à chụp bì đấy, à yao ngà rồi, à chụp yao nè, anh này yao nè, chụp bì bả, rồi trong chính cái đó chỉ là cái anh này yao này đi, à chụp yao này đi, quên bả sao mà, nào thi đồ ra rồi, cái này mới đồ ra đi, hoa thân bả đấy, rồi mấy suy đi, nè tế tế nè, nè tế tế nè, tàu nhà chào chào tàu nhà, sare à tuệ đi, bảo xả bì đồ thua bả. Nó cái gì đây bảo xả bì đồ thua bả nó nhà sao bây giờ gọi là nhà gì ô cây mộng nách chả bả nó cây mộng nách chả chưa bao giờ lấy ra mà thêm mấy bên phía trên gọi là nhà gì ô cái lũ bù xả bì đồ sụt đau mà phô đồ đau bì để trông đuôi à mấy mà câu này cái đó là anh nhà cái để phía bao bì đồ câu cho lùi à sao nó giá trị toa gì mà phía bả đấy cái đó là bồ đào đam mê mà đuổi theo anh mới phát ra bị cái đó phải bảo là nó ha, à là mình đang này nó chờ làm gì để nó để cái ở đây chờ làm gì để anh cả bồ đào
จาตาบริอ่าอเส้นใต้มั้ยเนาะอเส้นใต้มั้ยอะแล้วก็เลิกอยู่ล่ะแล้วหมอตั้นดูจาล่ะมั้ยแกจาตาบริตาทมิญญะด้วยเตรอนมัยผัจจะไปมาဖြစ်ပါတယ်เนาะจาตาบริตาทมิญญะတွေအတွက်ပရမောဆုံးจาล่ะတယ်เตรอนมัยก็တော့ဒုတ်ช้องเสจ้องဆိုတဲ့นมัยဖြစ်ပါတယ်ဒုတ်ช้องเสจ้องဆိုတဲ့นมัยပါเนาะဒီนมัยကိုเดชาကြည့်มั้ยဆိုရင်ဒုတ်ช้องนี่ကိုလူတယောက်ကเป็นๆบ้านๆเนี่ยหมอๆบ้านๆเนี่ยแท้ပြီးတော့ခ
Ờ alo đó mà yên bên mang đặt đấy, cha làm đấy đào mi đấy, alo đó mà luôn so bên mang đặt đấy. Em nói mà bên mang này đào vén đấy, vén đấy ở đâu, thằng vén ở đâu đấy. Alo cái sao này bắt đấy bị rồi, tụi mày cái sao này, cô cái sao này, tụi mày đào vén này, cô đào vén này, nãy cô đó luôn bây giờ thằng vén ở đâu đấy. Thằng nào đi cả mà, alo bây giờ chú về đấy, mà lâu chưa đi được bây giờ mà bỏ. Alo cái bên mang này, alo cái xe công này. Thầm mẹ bây giờ thì là rồi, mà bây giờ thì bây mẹ này đây là lâu đi, xây gồm này đây là lâu đi, bây mẹ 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 này, à dù mẹ này bỏ nó. À là mẹ thân yếu bây giờ lâu cái này ra đặt đấy, càng thầm mẹ chỉ đấy. À lâu bây giờ chơi đấy, bây giờ này đấy, mà bây giờ đã bảo. À lúc đó, em bây mẹ bây mẹ đặt đấy, chẳng gà là bây giờ đấy. À lâu cái này bắt đầu bây giờ, xây mô, lưu mô, à lâu mẹ bây giờ đặt đấy. À lâu thế mà, chẳng là lâu, tao quên với đứa đấy, mẹ bây giờ đặt đấy bỏ nó. Cô ấy, à lâu cái giá tao quên này mô vụ, tu rồi bà ấy, à lâu cái giá tao quên này bỏ bà. Cô ấy yếu bí rõ, thân yếu ở đây chẳng có lạp chất bà rè. Thầm cô bánh xí bà yếu lông nì rè, chá là bà rè tà dùm nì rè chá rò, đi gà là mà bà lùm nhô chông đá tà lè xuê yên. Mùi rè nếm yông nì rạm yô rì chất tà rè. Lông ngán yà lông nì bì, bác sáng bìa mà bò u. Thầm à lâu đi à rò chất tà bò nó, à lâu đi à rò chất tà. Lông ngán yà rò xin bì rè. Thầm à, cô yên nì thà rè, nhô nà thà rè, mùi rì bìa mà bò rè đuê. Sài mò lù mò nè tù rù à lè bè. Ai cô bạn sĩ vay lông anh yêu, sẽ lấy video lâu sau này đặt để chơi ngang làm chụp ảnh. Rồi chào tạm biệt tạm biệt đi, alo cái gì anh bắt đây, đi gala mà, bên mẹ mày, alo mà bây giờ điu, lấy chỉ lâu mà về, sẽ video lâu cái này đặt để chơi ngang làm yêu chụp đẹp ảnh. Thà là mi đa tuổi này bắt đây cái gì mà đấy, nó khoe với la đông luôn, cái gì nhau vậy, ông vừa cái này đây nằm mấy rồi, à ông nhìn mu ya đây nằm mấy rồi, em đang câu nào. Rồi xuống miếu đó trên này nè, bù đuôi bông sáp bì đó, lông ngắn này sát đen ở đây đây. Tụi đó trên này đưa được qua bù đuôi bông sáp bì đó, ông nhìn mua yao, yêu này nè, cái gì mà miếu xí đấy. Rồi mặt đây là xuống miếu đó trên này nè, bên đây mày, mặt khó là xuống miếu đó trên này à, bên khó mày. Còn này xuống miếu đó trên này nè, bù đuôi bông sáp bì đó, lông ngắn này sát đen ở đây đây, trên cái là phía bờ đấy. Chà là bây giờ mình đi, xuống miếu đó trên này bắt đây cái gì mà mua rồi nó, xây chân đạp cho xuống ở trên này, tê ra vào trong ở đây bờ đấy. Thà là lưu mưu yê bà nó, lưu mưu yê gà rồi, chà là bà rê tát mì rìa lưu mưu yê gà. Nào cháu đá nè thô khen yà rè, kèn chà mà nè mê chà bà rè. Rê bè rò, tế sà bào khen yà rà bà nó, lâu yê lê chên bà. Rò lưu mưu yê mà gà hông bà nó, chà là bà rê tát mì rìa đuè lưu mưu yê mà gà hông, lưu yông đô khá bê tà đê. Cô yông chì tà lưu thô rè đà bò nè đê sù tà lù bè. Cô à đi lưu yông lại đê, yông lại đê đuè đi lưu tế sà bào tà làm yô rì phía tà đà bà. Thế là lưu mưu yên này bắt đầu, lâu mà tự đi thả tên này, xong chân tên này. Bắt đầu chỉ là ngã là ảm ạ kè nà rồi, lưu mưu yên là lại bị bió bê ra, sô bê ra, lâu bê ra rồi. Lâu mà chỗ mà bê ra bảo, lưu mưu yên thu tự đi thả tên này, chẳng khá là phép bảo. Cô ấy, lưu vẻ đề kỳ xa điều ra mà bắt đầu mà bió bia tên màu. Cô ạ, lưu vẻ chế điều bió bia lại đề đuôi. Nó, cô ấy lưu vẻ chế điều bảo giá đoà là rồi, nó ả làm như lý đi phép đáp bảo. Nào, nguyên chí này bắt đầu đây kèm cho mà cháu rõ, gặp bà lô cá rồi, gặp bà lô cá rồi cháu rõ. Thế là tế rõ nằm mấy mà, em bà mà nằm mấy cao này bà nó, nguyên chí là em bà nằm mấy cao này. Nào, đi gà là cháu lâu đi tát mì đi, nguyên chí này bắt đầu đây, chí mà rà rù, chế bia nà rù, ông nhìn nà rù, gù nhì yà rà rù, xế bia rà rù, ảnh lùm yù, xa gà lông đi, bà nì đây, nằm mấy bia rà bà nó, đá dám lù. Cháu lâu đi tát mì đi, nguyên chí này bắt đầu đây, kèm cho ngụy chế cái đó thì ở phía bên cạnh này bây giờ xem chỉ là vô chi đấy, cô ở gần như đâu này đấy ngụy chế đấy, giá là vô chi đấy, rồi cháu cái ở dưới bờ sông luôn về, nếu như này đấy ngụy đấy, bây giờ là vô chi đấy, bị ba cái gì rồi, giá vé à, nãy ngày giá đánh gì à, lưu miêu giá bao giờ giá này sát sát bây giờ, lâu cái bây giờ, ngụy chế này bắt đầu đấy cái đó thì xem bây giờ đấy, cháu là bây giờ mới đấy, giờ đi ở bây giờ xem chỉ là làm như đấy, phải đáp vào đấy nó. Chăm ai, chăm ai ở đó, mua con cá về đầu đông, đầu ngao trong năm mấy bộ, thì năm mấy cái đó em đang có mà, à cha làm đi làm mì đi, đi cái làm mà chăm ai này bắt đây anh em cái đấy, chị mà mà trâu này máu,
Now, Bill Bat and Yere, Gidi Mama, Machon Naimo. Now, but I never did an anime, I never got off, they mean Gajare, they mean throw a tip jet out. A tip jetta. Oma, Yeshua, Biroma, a tip janel season, Biroma, Omimu Yadabo. Qua a lulo melo, Yere, Malopibu, Nenele, Shue Sayada de Parama Jansi, Jetabono, Dudia Jansi ma, a tip janito, Josa, Ado Dedre, Omimu Yadad. Now, but I never did a lot of a day hand, a lua dan gazari, Yasue, Qua Tengwa Janja Biroma, Jamido Omimu Shiba. Taro Ache, no in a better canamado, Dolu Lens Rename Jare, Dolu Lens Ra, Qua Gongli Abo, Mo Gibido, Anagago, Miolin and Me Piedawa. Ro Yeshe, Dragonello, Somjaja Chabido, season denevono. Ro Ache, no better, Yeshe, Dragone. Yada ban, didan kamia dade, a chemu, a no yemu, pietade. Chetune let her go, you at a geza, say that down langeza, mingla geza, eh, to do that on yemu yada de candamas raw. Jalabre that video, a che, a no in a badade candadazwe, ye she bono, ye she will count a loop your map separate. So bada iriado, yeshua sign bido map, janle season bido on yen naimare. Jama yaro a two gomare, mujina bade no, a two gomare. Now, Lumuyaro, now Joe, Dane, a token and a mipchede, Lumuy Lidido, a two three tartine, Chingalapchede, Midazu Swimu Dajin Dine, Pudwe, Pounce Abido, Longa, Omnianine, a Jodu, a Joe Miade, Janine, Makore, Matemiade, Swimu Dajin Dine, Pianlevido, Nimiat Waterpare. Hello, Gazado, Lonzoa, Pimanda De, Same or Lumo, Pide, Chingalapchede, Time a Bionle Malo Pit Pau. Hari logo ve sabido lokain ya lai me a chain ni myo phit par de no so cha la pade ta thami ri ye chano ro a jo pe de a yang wa ro a wa yang ne a ne yang ne a jo pe par a lo a chao sin ka gaita ji de ka a ne yang le de a wa yang le de wet twa ba saung twa ba naw thi do ya ri kan sa me do ya ri wa da na ba de cha la pade ta thami ri twe kan kaung de de lucky number ka ja ro 3953 naw 9335 Tadi nampak dia, pao, syabir atau thoba, no, arahari syabir atau thoba. Nyata apa jadi guram nyadiu, pao si, bukan? Pao si, pao si, tunglo. Kalau buat biro sudah ma, anjang kai dia biro biro, kaujo lu ya sana, ya si tua si ma, cepale. Keh, cara beri dasmi dia tu, duka je pun teror nampi, pasca begira, cepale, no. Keh, selebih biro, jenaruh. Mele lele si vadi de no, mele lele si de de, mele lele ga pani dadmi de, cham le so a chano, tau cha dadmi de, hobi bao ne ke, di de ba, ke, di de ma mele lele si de, mele lele go, tele nai ba me no, ke, tele ba la ba vi, eri tele go, pichi ba me, pani dadmi pichi me le. Oh, tenengan wei cepat balik, no? Tenengan wei balik mah? Tenengan wei, no? Di bawah ni jam papa. Tenengan wei dasmi di cawan, no? Tenengan wei dasmi di dua mele cawan, eh? Dalam tenengan wei dasmi di dua teror pasca papa, no? Nampak tak? Tenengan wei dasmi di alau kainnya pada dekang jamar eh? Cepuin, kopuin, sura nampi cawan, no? Cepuin, kopuin, cepuin, kopuin nampi kajar, oh, cepuin. Nampaknya jadual awamnya mulai tu nyombjar apa. So di ni jadi mah, di ni kita dah mili dua, kan dah kau lah, makau lah soye, kan kau ni ni ciri. So kau eh alau kau ni, kau eh jangan ciri, kau eh segu ni, kau jiwa thare kita ni, kau jiman thare kita ni. Tidak apa pemilah awamnya ni ni kan jemaah muslihat. Nama ni kah, pipa kahina pada dek kita aru, nengah kahina pada dek kita ni, pipa alau kau ni, siapa je ni pada dek. Kaisari so yin, chulu jha jha, dharing aung jha bhiro aung yin bho shibha. Hello, alo na pata yin kandara kao ne. Alo ma yadu do raro. Alo ma laza do raro. Alo ma ko myolin nare ane rao yara myore chongwa ta paare. Alo na pata yin imran kao ne. No? Na pata yin namane ka. Tanengure dhazmi re, bhiba khaji ro, nanganya khaji re. Nanganyat de mo re, kaji dhwabo sisi nere kaisa re ma, tigala ma, turu jada aumimu yadade chengala pshepa re. Hello, gain yaswe ne, kao ne.
နမနေကဆွေမျိုးသားချင်းကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့တနင်္ဂနွေသားသမီးတွေဒီစိတ်ညစ်စရာကြုံတတ်တယ်အတိုက်ခံဖြစ်တတ်တယ်အနှောင့်အယှက်ဖြစ်တတ်မိသားစုအတွက်ပူပန်တတ်တာပေါ့နော်တနင်္ဂနွေသားသမီးတွေကမိသားစုအတွက်ပူပန်တတ်တယ်ဆွေမျိုးသားချင်းအတွက်ပူပန်တတ်တယ်ဘာမဟုတ်တဲ့ကိစ္စလေးတွေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဆွေမျိုးသားချင်းနဲ့အချင်းချင်းတယောက်နဲ့တယောက်စကားများရံဖြစ်ရခြင်းတာလေးတွေကြုံရတတ်ပါတ
ကျွန်တော်တို့ကလူမှုရေးပေါ့လူမှုရေးကတော့ကျယ်ပွင့်နမိတ်ပေါ့နော်မြင်းစီရဲ့မဲ့ကျယ်ပွင့်နမိတ်ဆိုတော့အင်မတန်ကောင်းပါဒါကြောင့်လူမှုရေးနဲ့ပတ်သက်ရင်အတိုက်အခိုက်တွေပါတယ်ကင်းပါတယ်နောက်လူချင်းလူခင်များမဲ့ပေါင်းတင်ဆက်ဆံရေးတွေအဆင်ပြေမဲ့ကိုယ်နဲ့ပေါင်းတင်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့မိတ်ဆွေတွေပေါင်းတင်တဲ့တကယ်ချင်းတွေရောကိုယ့်အတွက်အောင်မြင်မှုတွေတည်ဆောင်လာတတ်တဲ့
chế cần ra đó. Sĩ vay này bắt đầu cần ra đó, công công số này, khoe bala sale luôn, rồi nó mới trả là nó khoe bala sale luôn này mà miền này đang mới vậy. Thì nó mới gọi là cho nó đeo cái con này sẽ trả mà, lucky công số này, cái lô làm cho lô vậy nó. Tất cả mà khoe bala sale luôn chỉ để, khoe bala để ai ông này đâu này đấy. Đa bảo bây giờ nào lấy rồi đa, cô nhớ lên này cái gì đấy, cô chỉ có giao là đấy rồi, ông mà chỉ để mi đa du đấy, khai đấy, xây chân đa nhà đấy, xây biểu chuyện đấy, nó mới biết đấy. Thôi, cho nên người ta mới đi, người chơi này bắt đầu cái anh ta ra rồi, em đang mà cao này, ta đòi cao này, nghe này bộ, mi ai cao này, rồi người chơi của chúng chú bây giờ xây chân đa mày, cô lô chơi này đấy, người chơi này giao là mày, cô xã hội này đấy, người này giao là mày, cô mà chúng tôi này là người chơi này bắt đầu cái chuyện nào đấy, người chơi này bắt đầu cái đấy. Chỉ là đó bố xí ra bố nó. Tại sao mà lô? Tại nên người ta mới đi ấy, ngươi gần, chế gần, em đang gọi này, chẳng gọi là phía bà này. Thế là chá mà ấy bố nó, chá mà ấy nè bà đây nó, ở xôi nhà ấy đó mà xí bà bố. Thái mà đu nà ra rồi bà rồi, ở làm như lì rồi phía đá bà này. Ngay ngay dù nè, đu nà ra rồi bà rồi, chống đá bà này. Thế là bà đây nè bà đây đá rồi, quên ra bà dây mà nè mấy bố nó, bà dây mà nè mấy rồi gọi này. Thế mà, khám bí ra bố, cô giá bố rồi, cháu nè xí ra bố. Thế là, thì gọi là mà này, tên anh người ta mới đi ấy thằng ngô, bà ấy này bắt đầu biết rồi, chút chút xanh xanh bia gì đấy, giàu gì là đẹp bà này, hiểu bắt đầu bia gì đấy, gam bia xanh xanh bia gì đấy, giàu là đẹp đấy. Nào bà ấy này bắt đầu cái gì đấy, lấy về gam bia xanh xanh, biểu lộ sang như là đẹp đấy. Khá là lâu về, yêu ta bà ấy lâu đam yêu một bên này, ở đây thằng gì quên nào rồi nó, nào rồi cô này bắt đầu này đâu ra đẹp bao nhiêu đấy, này, ở chơi xem mi đó là rồi, đam yêu đẹp chết đấy, nào rồi cô à. Chúng tôi trên những người ta mới đi bỏ nó đi cả là mà cô với này đấy thì là cô nhà mình rồi con cháu bây giờ ở chụp sẽ cho làm rồi sẽ đáp bảo thế làm luôn bà đây đến này bắt đầu gì vậy đây cái đây gì mà đây cái đây rồi anh chú ra ra ông nhà mua nhà này trên cả là sẽ bảo đấy thao sao mà rồi trên những người ta mới đi ấy chơi anh nói này bắt đầu cái gì mà đấy chơi anh nói này bắt đầu cái gì mà giờ đó tôi miễn gì em mới gả suy cái là cô thế sao là đấy nó mới bảo nó miễn gì em mới gả suy cái là cô thế sao là đấy nó mới rồi cho nó đi cái nào job gì bà đấy đi khoe phải là đi chơi chơi miết đá đấy cô ra biểu đấy nó miết đá đấy cô ra biểu đấy à chơi cô ra biểu đấy rồi có gì có giàu là đâu nó rồi xem mà này chơi chơi miết đá đấy à đấy có gì có giàu là đấy nào xem mà này chơi chơi miết đá đấy à đấy thế sao mới đó có gì có cô ấy phụ giá bây giờ giàu là đấy rồi chơi ấy nói này bây giờ đi cả là mà em đang cần đó là cao này rồi chơi ấy nói cái gì xây ra trong này cái gì mình là cái gì đấy em đang xây chân đó cho chuyện này chỉ cần là phải bán ấy nói gì mà cho nó lấy cô ấy nói bây giờ cô lấy sau này bê ra đó bộ lấy sau chỉ đi mà bê ra đấy cô nhìn thấu bao nhiêu đấy chỉ đi mà bê ra đấy làm luôn, tên anh người ta mới đi ấy, chơi ấy rồi, anh nói ấy là bắt đầu cái nào đó, em đang câu này, bà ta ấy là bắt đầu ấy, lâu chưa mấy, đây là đi vào đi uống chưa mấy bọn nó, bao nhiêu tiền, cái câu này ông nhân dân đẹp chưa mấy, cha mày ở soi mất gì bảo, đủ nào là đi vào đi chưa tập vào đấy, người chơi này bắt đầu nói tên anh người ta mới đi rồi, em ra mà câu này, giá đủ đủ ra rồi, lá giá đủ ra rồi, người chơi này bắt đầu bây giờ xem gì ra đẹp chưa mấy, lúc mua ấy giá rồi, có bao má em ra mà ông nhân dân trên này xây sản ác gì đấy, mấy suy bao nên từng cái trên này nè, sống đuôi ác đập vào đấy, suy miêu ta trên này nè, rồi mà miêu lên này nào chơi in cha ác đập vào nó,
giảm chi ở đây đấy, giá gạo này ở đây đấy, bám hậu đấy cái giá này ở đây giảm chi bị rồi, soi miêu đa chi ở trong chi bị rồi, xây nhà ở đây bán đấy, alo cái này bắt đây nó, đi ba cái gì, nãy giờ cái gì, ông nhận đấy, lấy gì lâu mà lấy, giá đu đu là giá đu, nhà công nhà chi này, chung ở đây bán đấy, alo, thế này người ta mới đấy đuổi đi cả lại, cái này đi, ở công nhà đấy luôn, tạm mà đấy, chính cả là chưa bán đấy. Thế nên người ta mới để đuổi chú bê này yong ở đó, xây yong ấy, phu yong ấy, chú bê bạn. Ở đó, trong những cái đó chỉ là cái xây yong này thì với ba, phu yong này thì với ba sao mà, nào thi đấu là thì cái này mới đấu là thì hoạt động ba đấy, cho nên mấy suy để đuổi cái công gì đấy, là cái công gì đấy, năm ba cái đó, lấy đầu nhà lấy bộ, nào nên ngã nè. Ở đây năm ba đấy, ba đấy, thì năm ba đâu nó. Các em nên bắt đầu xem video thứ ba, nó các em nên bắt đầu thứ ba đấy, nó nhớ cho bây giờ chúng ta nhớ gì ô, lập phải gì nè, lập phải gì bọn nó, lập phải gì, các lưu bút ở bây giờ sưu tầm mà, anh em khai đi bây giờ video, công chúa lưu ya sen á, ya chỉ toàn thì mà phải bảo đấy, rồi đi cả là mà trên những người ta thì đi à, nhớ cho bây giờ lập phải gì lưu ba nó, lập video cho nó mấy này mày nó mấy này mày cái tông tông cụ bây giờ nói ai tông cụ đấy á mấy mấy thằng này bảo mày ai tông mấy đấy á đấy mấy thằng này đấy đã bán đi đã mi phim lên cái tên này là đã mi đi đâu phim bảo đấy nó đi mà tao em bu nang ấy là tên này là tên này là đào mi nha, xong rồi, mấy lời cái này chào bạn, rồi tên này là đào mi đấy, chờ rồi, để rồi, phải chào bị mập chưa bạn, nó thứ hai mà nó, anh ngã đào mi video bao giờ, chào đào bự, tên này cái video tên này là, rồi tên này là đào mi đấy, cái đó đó, cái đó đó, chờ rồi, năm nay cái gam, miễn gì em ăn mấy chào bạn, miễn gì em ăn rồi. À, lâu thuê à đấy, lâu biếng à đấy, lâu suy à đấy, mà thuê gì mà nè thuê à đấy, mà biếng gì mà nè biếng à đấy, mà suy gì mà nè suy à đấy, đấy, chính cái làm sao vậy? Rồi, bấm vào zoom cho trên nào, trên này là đào mi đấy, thì năm ấy cha bị rồi nó, lâu đấy cô, để cho vào xả ra bộ, xí vậy, lâu đấy đã xả ra rồi, lâu đấy sống ra ra rồi, mà phía mình này có biếng à đấy, mà phía mình này có lâu biếng à đấy, mà phía mình này lâu hao mà này bị rồi. Đặc khu ở trong đông khu màu đặc khu này ở lâu thuê ở ra đi đi ở lâu biếng ở ra đi đi trong ở ra đây trên cái là phía bắc nào lâu thế mà rồi này đại khái nhà ra đây bọn nó lâu thế mà rồi này theo lưu gì này xem bây giờ rồi lâu bao ngày bây giờ xem bây giờ rồi khu giáo cha gì này lưu này trong nào rồi làm như thế đi phía đặc bắc nào thế này là đó thì mình đi ở lâu thì bao giờ lâu ngày này bắt đây ở biếng suy đi trong ra đây ở đây biếng suy à mà biếng gì mà này biếng ở làm như thế phía đặc đấy mà suy gì mà này suy ở làm như thế phía đặc bắc nó, cô à, mà biếng mà thế kia này về, lâu thế mà, chú thì đi tháp rồi lâu thế mà đấy, chú thì đi tháp rồi lâu thế mà đấy, nó, nhà mình này cái mì đào này bắt đây cái gì mà đấy, mà mì đào này bắt đây cái gì mà nó cao này, to bê cái gì này, lưu đan gì này, mà cái này xong ra chắc có cha mẹ nhà trên rồi, nhà mình rồi, xem biểu đạt trên này, bắt đây nó xây chân nhà trên nó xây biểu chuyện nhà trên này trông mày, cô à, mì ở phao đấy, cô này lâu chuyện này này cái gì mà biểu xí đấy. Ngụy chế giả cô nhi thao bàn này nè, chỉ niệm vô để chống mê. Cô ạ xuyên vô ta chỉ niệm giả cô nhi tao nè để rồi nè, lười lười cú cú giả đã để chỉnh cả làm chết bả đấy. Thà là lùm mũi vậy bả, lùm mũi là giảm bớt năm mươi bả, giảm bớt năm mươi đấy, giảm bớt năm mươi rồi mà không. Rồi trên là ta biết là lùm mũi rồi nó mà không bị mà bả nó giảm đi vào để chống đỡ đau bả. Ở đây khi đi vào để chống đỡ đấy, nào giờ đi vào để chống đỡ đấy. Rồi lùm mũi này bả đấy, ở chỗ thì thà tiền này bả nó. Lâu lâu nên là cô làm video giảng sa ra chú cho ra ở làm như thế này để phát triển lại. Tao nói cô à người chơi này bắt đây để chơi với cô với nó cao nào bố. Trên là tao mới đi người chơi này bắt đây cái đó là cao một con đường cao nào bố. Người chơi đó xây chân đá mà người chơi này bắt đây video xây biểu xuyên mà người chơi đó phổ biến đó cả game mà. Giờ với anh video người chơi cũng như con này giờ đây để chơi cái là phát triển lại. Cái trên này là đào mi đấy rồi, người chơi này bắt đây, xây chân đá, biểu diễn anh này trên này biểu chụp ảnh. À lâu này mà bắt đây đấy, người chơi đấy là về, lâu lâu này này, quen là này này, cái gì mà biểu chỉ ảnh. Thà là trên này đào mi đấy, chém ai là miết gì đấy vậy, cái gì sai vậy nó, miết gì rồi, miết mà nó, xây ông thì cái này, tòa nhà bây giờ, cụ đại nhà là được biểu,
ပြတာရလာမျိုးလေးတွေကျုံတွေ့ရတတ်ပါတယ်။နောက်ဘာသာရေးတဲ့ဘာသာရေးနဲ့ပတ်တဲ့အဖြတ်ပေါ်ခြင်းနဲ့ဘာသာရေးနဲ့ပတ်တဲ့အဖြတ်ပေါ်ခြင်းဆိုတာနမိတ်ကြ။နောက်တဏှာသာသမီးတွေဟာဒီကလာမှာအဋ္ဌံဝင်နေအဋ္ဌံတွေပါပြတ်တတ်တယ်။ဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြတ်တတ်တယ်။အနောက်ချက်ကလေးတွေကျုံတတ်တယ်။အဖြတ်ကလေးတွေကျုံတတ်တယ်သတိထားပါ။ကိုယ်ကအလူကိစ္စတွေပါလေရည
nè nè đi bà đại nè bà đại đấy, dì về thà đấy cái sao đấy, dì mẹ thà đấy cái sao đấy thì biết được bao đấy. Nào, ở chế ấy, anh nói nè bà đại đấy, cái gì mà đấy, thế nên là đa số mì đấy, ở chế anh nói nè bà đại đấy, cái sao đó, chả đâu, khoe bá đấy mà, ngáo huynh nè đấy, nằm bị biết bao đấy, khoe bá đấy mà, ngáo huynh nè nằm bị, mông nó đấy. Ờ, dạ. Khoa bà lạ mà ngáo huynh nè đấy, nằm bị rồi, đã em ra mà nằm bị cao nè luôn. Tâm mặt đó bà nó. Thì mẹ thay cháu này à, ngá gà lê thay ở dạo là bà nó. Thì bây giờ đi mà dưới này đùa bió xuyên này đây nằm mấy trò. Em ra mà gáo nà bà, phú giá bè nè sông hát đá bà nó. Thế nên là giá dùm đi, phú giá bè nè sông hát đá đá. Cô nè dê dạ bà lạy lùm nè sông hát đá đá. Cô ấy phú giá bè. Cô ấy dê dạ gồm cháu bíu bí đó, xây chán là bió xuyên hát trên đấy, chông hát đá bà lạy. Rồi xây ra cháu năng kê xa rồi, mình là kê xa rồi, chết dù ở phía bê bộ kê xa rồi. Xây cú nê rê, xây dê nê rê, xây ra nê rê, tên nê là tà dmi rê xuyên. Lâu bà lại đô lô tà, bíu hòa mà phía bà rê nó. À chê ế, ế nói ế nè bà tê, xây chán là bíu xuyên hát trên đấy, chông mê. À xây mà bíu phía nê rê, chết dù rê, xây mà bíu phía nê rê. Ế nông bà rê xuyên lê bê, kè hò lê yô xoá nê, bíu mì rô, xây bíu tòa kê, xì bà rê nó. À rô, à chê ế nói ế. Nam anh nghe bà đại y bà đại y rồi, áp chế bỏ đã bỏ rồi. Bà đại y lúc này đấy, đến là đào duy rồi, áp chế mau này, đến đi thao vào. Chả mấy giờ rồi, miết xì rồi, miết mèn rồi, nó ở đây đi nè, giảm đi rồi. Sẽ dùng cái này đua làm như thế, cho mà đạt đấy. Đó là người chơi này bà đại y, thu bình, cái đó là cao này, chính cái là áp chế bỏ rồi. Người càng cao này bỏ nó, người chơi ở trong biểu đồ, xây chân là biểu xuyên hạ trên này, cho mày. Lúc mới này bà đại y nó đại cái này đi, nấu chè này đi, áp chế đạt bỏ rồi. Đại cái nấu chè này đi, miết đạt đấy bỏ. Yani nào mi đa du xem biết đa chứ nếu cúng nhị thâu bên bên này này chính cái làm như thế cho vào trong hoa đẹp bá đấy, à lâu thế biểu suy hoa đẹp bá đấy, mà biểu như mình này biểu hoa đẹp bá đấy, đó đó, thế nên là đa du mi đi à đi cái làm mà à lâu cái yến yến gì bá đấy nó, à lâu lâu này đấy, lưu đấy, à thứ gì đó bá, mà biểu lên mình này à lâu mà lưu xuất ra yến bá là rồi, nó à nhớ trong trong bây giờ à lâu thế có biểu suy hoa làm như thế, phải đa đẹp đấy chính cái làm phải bá đấy. Nào các bạn, đến là đa số mình đều hay đi cái làm mà chụp bê đấy, yao này nè, ni nhau yao nó, ở vai yao nó chụp bê vào đấy. Hay là cháu những cái gì đó chỉ là cái ni nhau yao này nè, ở vai yao này nè, quay ba. Nào thi đấu là đi cái thằng mày đấu là đi ô. Vào thằng nào bảo đấy, đến là đa số mình đều nè, ngã té té ngã, xe ai nè bảo đi, xe bị đốt chụp ba. Nào đông chảo chảo đông, nó ngã té té ngã, đông chảo chảo đông, sao đấy? Nãy bắt đuôi lì đi bà đấy, nãy bắt điều xả bị đó thua bả. Nhà tôi bây giờ chỉ có làm gì ở bảy bảy sáu sáu, bây giờ sáu này cái lúc đó bây giờ sụt đau má. Thế nào đó bây giờ chuẩn bị ở đây, mà cao này cái đó là anh em cái đi bảy bảy bây giờ cao điều lười à sáu na, giá trị đó gì má, phải bả đấy. Giờ cái gì nhà này đấy, thì mà nãy cú gì bả đấy, nên là nãy cú gì bả đấy, nên là nãy cú đấy à, cho nó đặc khu. Phải đi đâu mình phải làm gì nữa thì mà. Cái đó mẹ lấy cái đấy lấy nai bà đấy bên phun chỉ bà mà nó cái tao già phải bà đấy cái tao già tao thì mình nhà đấy cái đó phát già bị mà phải bà đấy cái bữa nào cũng tao già tao thì mình đi đấy cái gì mà phát già bị mà phải bà đấy tao già tao thì mình đi cái nắp bát cái cá ở lâu cái này bắt đấy cái đó là phải bà đấy ở lâu cái này bắt đấy cái đó là đấy cha đấy cái đó nó mấy cái đầu trang lê trang đấy nó mấy bà nó đầu trang lê trang tin về cái mà rồi nó đầu trong lề trong gì đấy, tin mà giáo giáo điều này mấy mà điều này, à đủ lề đuôi đấy, ông như mu bán điều cái nào đấy, à bảo mà mua lề lô, tan luôn cái đấy này, mua lâu trả đấy, nó mới chấp bán, tin mấy cái nào mà dễ ra gì rồi, cố ra chịu đấy, à đó tin mấy cái em đang câu này, phụ đuôi bóng xe bị đó, ông như mu giao này này, cái gì mà xí bả đấy, đó là tao giờ tao mới đi à, à lâu này bắt đầu bị đó, cái nào đó câu này, à lâu thế mà mấy người câu nó xia đó mà câu này chôm mày. À lâu đấy mà xí đấy mấy người đấy bằng đến để xí đó mà đi, cú nhị bê mu bán bô bê mu,
lúc bỏ cái bài này, vay vay cũng như bán bộ bên mua giang, đâu giờ đã mi đi, alo cái gì này, bắt đầu video, lôi ra bên này, ô, giáo sĩ mẹ cái chấm mi ước xíu vậy, mà tuổi phải video, à tuổi là tuổi video, alo đi, lôi ra đó, rồi alo thế này, sau này đấy, đâu giờ đã mi đi rồi, lôi lôi cứ cứ ra đó đấy, con ngon mồm ra đó đấy, à xem bây giờ ra đó đấy, chính là làm sao vậy. Hello, lâu nay bắt đầu CY lồng ngang rồi nè, mi đa số CY lồng ngang lâu nay đấy, tao giờ tao mi đi rồi nè, ông nhân mua tê giá bao, làm bi đồ, miền này lâu đấy, trên này đi, cái đó là cao mà. Nào anh ấy cả, mi đa số này bắt đầu cái gì mà đấy, cái vào lâu cái nào đấy, nó mới rồi, em đang cao này, cái vào lâu rồi, bi ba cái gì đấy, nãy ngày nào cái gì đấy, nó bắt đầu bi đồ, sáu tuổi, chín tuổi bi đồ, nó mới biết bao đấy, đó là. Mì đa dù đi vào nó, nãy ngày nào thuê nề đấy, mì đa dù đi, quẹt qua nề đấy, mì đa dù đi, ác sát đuổi bia nề đấy, mì đa dù đi nè, chú du già già, tao già già mì đi, ác sát đuổi bia này bị rồi, giá xịt đã phá rồi. Nào cô ấy, suy miêu đa trên xí đấy, chỉ ba cô gái này lấy phụ chú già nề đấy cái gì đấy, ông nhân mu giá đã phá rồi. Rồi suy miêu đa trên này ô, cô nhi này nào rồi, thao bên này nào rồi, ác sát đuổi con này giá ra đấy, chồng à bị rồi. Mì đa dù rồi, suy miêu đa trên này nè, sáu sáu yên lẻ, xem chuyện này mà rồi nó. Đó là lưu mưu yên, giờ là quên đó, bây giờ mà nó mới đó, quá bây giờ mà vào nó. Mà quá cố cảnh thả đó, bây giờ mà đâu ấy, tình hình nó mới chết đấy. Ê chân chân này, cô giáp chú đấy. À đại khai kênh chân này, cô giáp chú đấy. À đó, tao giả đạt mì đấy, đó, à đại khai đấy, mà xì bảo. Cô đại khai này là lưu đấy chứ, nào mà ai đại khai này là lưu đấy à. Cô bán bí đồ, xem bí là rà rù, bán bí đồ, chế khen rà rù, bán bí đồ, chế nà rà rù. Giá này nè, kàn chà mà mưu xì bà rè, lù mù yê, kàn tà rà kào nè, lù chê lù kèm nhá rè. Thu chá chè đặc khu nè nè, cô ấy tăng nghe chênh, cô vinh lòng tê hù, cô gà nè bí đồ, xê hùng xì gà nè, lạy bà, bó sòng bí à rà mưu rì hù, tàu chà tà tà mì rì, chông hà tà bà rè. Tàu chà tà tà mì rè mà, cô tăng nghe chênh, mấy xuê, khá lê mì phá bò kê xà rù. Tadami nè bà đê kê xa đuè, gò xe hôn xe gàng lạy bà bì rò, kù nhì bò sòng bì à rà mưu rì, chô mà lì mè. Tà ngùi chê nè bà đê gàng chà mà rè, the star, the stars à, dù yên chà nè mì chà rà bà nò, dù yên chà nè mì gà, thôn lên chê nè, tàu bà chê nè, xem chê chê nè, ôm nhìn chê nè nè mì bà. Dù yên chê nè mì gà, em đang gò mà rè. Tà chà tadami rì, ngùi chê nè bà đê gàng xa đà, em đang gò mà rè. Cô xa bùi nè ngùi chê rì, lùi lùi cú cú yá xì rám yô rì, châu hà tà đè ngùi chê vò chóng bíu bí rò, lãm bèo nì rà rì, bèo bí rò, lãm bò là rám yô rì, phía tà bà rì. Ngùi chê nè bà tè, xây chán tà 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 tà. Nào cô hè xì bò yê lùng ngàn nì, ông nhìn mè xì bò yê lùng ngàn nì, cô gò rà nha, yê nì mèo nè ngùi, thè vò yà tà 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 chém ai nè bắt đây, ta làm ở đây chế độ nào cũng cái rồi, à, ta giao nào bỏ, nó tao cho tao mi đi, chém ai nè bắt đây, cái đó là giao nè, anh em cái chị chị mama mình xí bảo, bắt đây nè bắt đây bây giờ, xem bây giờ tham nhau đấy, xem bây giờ tham nhau rồi, đi ăn nè, bây giờ xin anh em mấy bỏ nó, quay qua nè đấy, quay xe rồi nè, bây giờ này bây giờ xong đuôi ở đây đấy, bây giờ đây lù đấy, bây giờ lù chết đây đấy, bây giờ đây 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 này, bây giờ bây giờ quay ở đây đấy. Bà đại này bắt đầu cái gì đấy, chú chú cháu cháu ông nhân này này cái gì mà mưu xí bà đấy. Đó là tao cháu đã mi đi, chị ấy nói này bắt đầu cái gì mà đấy. Tụi đã cháu lấy rồi nên mới chả đấy, đâu khác đấy nên mới chả đấy. Đó chị ấy nói vậy đấy, đâu khác nhau đấy bọn nó. Chị ấy nói vậy đấy, đâu khác nhau đấy. Chị ấy này bắt đầu bây giờ xây mồ lùm mồ phía đấy. Ấy nói vậy này bắt đầu bây giờ xây mồ lùm mồ phía đấy. Tụi mình cái sao đấy, tụi nó vào rồi cái sao, lại vào cuối năm sau vậy nè, coi chơi rồi, coi anh nói vậy rồi, xem mấy cái phim hoạt hình đấy bọn nó, à tụi mình chào bọn, cho nên là tụi mình chào bọn, tụi mình coi lại lâu bì lâu, coi chơi rồi, xem mấy cái phim hoạt hình, tụi mình lại vào lâu bì nè, coi anh nói mà thêm những loại mà trên này trông hoạt hình, thôi mà câu này cái sao chào, xem mấy cái đó mà, thôi câu này cái sao, câu này lại lâu bì lâu, xem gì, mấy cái phim hoạt hình bọn nó. Hello, lưu mưu yên này, chị ấy nào yên này, ở đây điều này này là, hàng giờ gì không, thấy mà rồi, bố bây giờ xem phim này mà này. Hello, bà đây này bắt đầu đó, miền này đang mới xem phim tham nhau rồi, cao nào bố nó. Tao chém mày này, số anh em khai đi, tao giờ tao mi đi mà, chị đi mà mình xí vào. Ngồi chơi này bắt đầu cái đó, thu bình cao mà này nó.
lưu mưu là cao nè, tao trả tao mới điền mà lưu mưu ấy rồi là lưu chi lưu kiếm nhà mẹ chơi, bao nhiêu giờ dài để xem chơi mẹ chơi, nó tụi mày đa gì nè, xe tụi mày ra bị đó, alo cái này là ông nhà này cái gì mà mưu sĩ bả, tao trả tao mới điền cái đấy là gì, à cao mía để lưu chút tạm mà bả, tao trả tao mới điền rồi, chú bê rồi, anh ấy rồi, à bây giờ chú bê bả, anh ấy rồi nè, à bây giờ nè chú bê bả đấy. Tao cho tao mi ra cho bay bì ro gang ong đi ra lucky gong đi ra nabba garo. Tê chào chào đê chào lê lê chào sara nabba đi bong shabby ro tuba. Nếu tao ra nhìn gồm nhà dio ong đi ra kona say kalu buddha bì ra sudama. Anyan kai đi bì ra bì ro gong đô luya sana yashi dwazi ma pibare. Tao cho tao cho tao mi ra dê ra nabay paja bì ra pibare. Kê tao đi ra chân em mê lê kli pibare. Sunday ok sunday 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 a e a lo tu ku do ne tu ve no ma tat nai a ma sa yin dai byo la a ma nga sa yin dai byo la ba sunday da thami de twe di me nai de season le o chou ga lou lai da ba sau này đào mi đi à lo nay nào giờ này đi lo blue web đi lo tụi nó đuổi lo ngà mail này lại mail blue web và sau này đào mi đi xe đông vô yao tụi vợ chồng mail này đào à mail này để gì tiền liền sau này đào mi đi ô tân à lo sau này đào mi đi nay ra nào xong yao này lo tụi vợ chồng mail này để gì tiền liền lo bây giờ đi nay mail này đó là sau này đào mi đi nào xong mail nó rồi cái đi luôn truy lại mình ra nấu xong về gì luôn mà truy này nấu xong về ấy này rồi bữa nấu xong xin đi đào mi đi truy lâu này bắt đây cái gì mà lâu này bắt đây cái đó đó là ba giờ này rồi đâu chẳng sẽ chẳng rồi nó mới chả vào đấy nó đi cái cái đi nhà nay áo gì bị chả vào nó nay nay này đó nay cũ truy chả vào chứ bạn rồi xin đi đào mi đi lâu này bắt đây cái đó đó mà rồi này đi đâu chẳng sẽ chẳng rồi nó mới đi nó mới cái đó mà nay quên thằng rồi nó mới tru sau này đào mi đi à đi cả là mà lâu nay bắt đầu bây giờ luôn xóa bên mang ra đây lâu mà bên mang ra đây vào nó tao quên vừa đi à đi nhà bây giờ ra đây à lâu cả thua trên nào mà thua quên mấy à làm gì đi chết ra đây rồi em làm bên mang này lâu cố về cố làm nhà nhà nô nô này sẽ bị đó em làm chỗ ra bên ra này lâu này mi ra đây trên cả là chết bả đấy rồi lâu cái ra này bắt đầu mà cao luôn lên mà bây giờ mà cao này luôn lên mà bây giờ đại mẹ luôn xóa bên mang ra đây trên cả là chết bả đấy là chỉ lâu cả bên mang luôn lâu cả thua trên bên mẹ này lâu cả mất thua chết bả u mất thua chết bả này ấy lâu mà bây giờ bị đó lâu quá chết bả đấy thay mẹ đuôi anh mấy cái đó mà làm mà cái mà bán ra anh bảo nó cố đó mẹ nè à cố đó mẹ đi đó cố đó mẹ bán ra anh rồi miếng miếng nè à ra đây lâu bia mà bảo rồi lâu đó bên mẹ mẹ ông như mua ra đây trên cả là chết đấy nào lưu đấy cô ấy lâu bao cái bên đấy nay áo xả rồi đông áo xả rồi ấy tao quên đi qua khoe bị đó thằng sau ra đây trên cả là mua chết đã bao này nào sau này đào mi đi à suy miêu đào gì này bắt đây nằm mấy cái chỗ nào lâu nào đá xây đây nằm mấy bộ nó lâu nào đá xây đây rồi vẫn thế gì à con gì không suy gì à con gì ủ nhom biết rồi sau này đào mi đi à mi đào du rồi suy miêu đào gì này bắt đây bị đó xây mỏ lùm mỏ phía ra đây suy miêu đào gì ở trong chú bị đó xây nhà ra đây cô này anh khen này anh yên yên đi đấy suy miêu đào gì này yêu đi mà khó này mà biết này phía đó ra đây chính cái làm phía bạn đã nói nó suy miêu đào gì này mà mẹ nói thế này lúc cho chân mà anh yên là mà yêu này anh yên là ô mà khó này bọn nó bộ mà đi về sáng xem video nói thành thế mà đấy lưu mưu yên là sau này đào mi này lưu mưu yên là bắt đây nó đá gỗ lệ nằm ấy ba đá gỗ lệ nằm ấy rồi nên là xây nhà ra đây xây một công trình ra đây rồi suy miêu đào trên đuôi bù bên ra ra rồi suy miêu đào trên này bắt đây bây giờ xây nhà ra ra rồi à sorry lưu mưu yên là bắt đây bây giờ xây nhà làm được liền chống đập vào đấy thằng nào lúc bắt anh chỉ ra ngã ra âm khan ra đấy à thu thập đi ra bây giờ xong trên đây mà đấy tôi bây giờ lại lưu bây ra đấy lại bây giờ bây giờ ra đấy số bây ra đấy chẳng có mà đâu khai nhập đập vào đấy qua cô đâu cả nè cô đâu cả gì đấy à bố đâu cả gì đấy đi đâu cả cho nó à bố đâu cả qua mình này mà thay này tụi mình học toàn lại lâu bây lâu cô mà đâu cả giàu làm việc chết đấy làm lâu thu áp gì sau này đào mi đi à đi cả là mà lùm mui nè bắt đây cái sao đấy lùm mui nè bắt đây show trên đấy lâu mà mình lâu thế mà nó nào sau này đào mi đi à người chơi nè bắt đây cái gì mà đấy đâu cháu nó mới chơi đấy đâu cháu ra cả
em đang con này nó mới phải bảo đấy tên này thế này lẹt phải gần này đầu trong bao bao là đấy nó mới bảo thằng nào đến mấy đi người chết này bắt đây bây giờ sân đây đó mới đi à cái thằng đó con này ở đây để bao bao đây bọn nó ở đây để bao bao đây số lượng đó rồi lấy gì cơ mà người quen làm cháu này ở bên nào thế ở đây người quen mới làm cháu ở đây để bao bao là đây trên cái lạp chứ đấy người chết ở trong chỗ bây giờ xây chăn đại ở đây người chết này bắt đây bây giờ cứ như lô này là suy tôi tên cái đấy này yếu đi ở chỗ là đấy đầu trong lỗ bé đấy yếu đi ở cơ mà cái anh ấy ở chỗ này xem bề đoan này này người chết cái gì mà nhiều xí bả đấy rồi người chết này bắt đây cái đó là con này là gì người quen làm cháu này bên nào thằng người chết này bắt đây bây giờ cái con gì mà à con gì con này bao bao là ra đấy trên cái làm nhiều xí bả đấy cha mày này bắt đây nó phong nhiên nó mới ra đấy phong nhiên nó mới ra em đang con này rồi sân đây mới đi chăm mày rồi anh đào đào mì để lúa vào biểu lúa chăm mày nhà này đấy sân đây mới đi rồi anh chăm mày đi bán con làm ấy chăm mày này bắt đây video mấy suy bằng tiền tăng xe con nó mang con đi ra đây đấy bọn nó xe ông xe gan con đi tôi ra đây đấy chăm mày đuổi cô nhi con đi ra đây đấy chăm mày này bắt đây nó lúa mà số anh già mất xí vào đó là mấy suy đi lúa bà đây này bắt đây cái gì mà đấy tôi bà đây này bà đây này cái gì mà mà đó đang ở lại rồi nó mới chả là bọn nó đang ở lại rồi giờ nó mới bỏ rồi cô ấy bà đây vừa chồng bà đây lâu nay là gì mà giờ bỏ ra đấy bỏ qua lúc cái đó là xây dựng này này giờ bỏ ra đấy giờ cái đó vừa chồng chưa bị đó giờ bỏ ra đuổi bà đây này bà đây này cái đó đấy thằng cái đó đi mà anh nào chơi đi đi chơi đã đâu thu đi thả tiền mà đấy đó rồi chị ấy anh nói này bà đây cái gì mà sân đây đó mới đi chị ấy nói ra cho đó chế biến cơ biến này chế biến cơ biến rồi em đang cao mà tao đòi cao này chế biến rồi ông nhân dân mày lấy ra mà lấy ngay cái gì đấy ngay cái ông nhân dân yêu lưu lại tiền ra đấy giá quý này bắt đầu lưu lại tiền ra đấy ai đó sân đi đâu mới đi đấy mà giá quý của giàu này đấy anh ông bắt đi xí đấy sân đi đâu mới đi rồi anh đừng ông cha đấy đấy nói qua cô ông này cô ấy anh ông bắt cả giá quý cái gì đó bộ xí đấy này đấy sân đây đó mới đi xuống này giá quý cái gì ông nhân mua giá đấy bọn nó giá quý này bắt đây cái giá đấy ông nhân mua giá đấy nào đó à quý của anh ấy bây giờ đừng ngon sau này đấy à chế anh nói gì đấy cô ấy chế đủ cô ấy anh nói bây giờ đừng ngon ở cha đấy đấy chính là làm chế bảo đấy nào đó à cô chế đủ cô anh nói bây giờ lâu ngắn sau này đấy ông nhân mua giá đấy rồi cô mà vẫn là à giá biểu xuyên đấy đấy chính là làm chế bảo đấy thằng nó sân đây đó mới đi à chế anh nói gì đó em đang cái nào đó câu này giá quý này bắt đây cái giá đấy mà chú chú cha cha xây chân là biểu xuyên ông nhân mua giá này này cái gì mà mua xí bảo đấy nào bà đây này bắt đây cái giá đấy sau này đấy chứ mà giá bỏ ra bảo đấy à chú cái yêu sai bị đó sau này thế mà đấy cha mày này bắt đây nó anh em cái đấy số số giá giá mất xí bảo phải vậy anh ấy là chỉ đi mà má mất chỗ này máu đi cả là má cao mà người chơi đó thu về cao mà đấy nó người chơi này bắt đây đầu sau nó mới chơi được đấy anh em cao này ta đòi cao này rồi lấy gì nguyên nguyên lan trong một cái nào thế nguyên nguyên lan trong này thắp bộ bảo đảm bảo đấy lúc mua cái đó mình này đang mày tụi nhau cái sao lại bị đó cô nhìn xong rồi cái này cô mà đâu khắp chết đảm bảo đấy nó sau đó xem như đang đi ở trong bưu bưu nên nghe xin nhà đáp bài này, alo má, đào quen với địa đi, nhà đã đặt để trên cái lạp xếp bài này, sau đó xin đi đào mi đi đuổi, chúng tôi làm cái nhà mà su cao nhà đuổi, tu khai chế quen tiền rồi mình phải trả bì cái lạp xếp bài này, xin đi đào mi đi đuổi, chú bì đấy, nhà mà đó, anh đi nhà ấy, ninh nhà ấy, chú bì bài này, anh đi nhà này đi, ninh nhà này đi, với ba, sau má, nào thi đua rồi cái này mới đua rồi qua đó nào bài này. Cho ấy mấy người đi đông cháu cháu đông tiền lì lì tiền sao đấy nạp đi bao sao bây giờ thu ba nhà tôi bây giờ chỉ có làm nhà chiu xí thêm mấy cái lục bút rồi bây giờ sụt đau má anh em cái đi bây giờ bây giờ công chúa lôi ra xem nó giá trị toa gì má chụp bao đấy cái đó xin đi đào mi đi đuổi để rồi nó mới phải cho bị cái đó chụp bao đấy nó cho nó ấy tin xem mua ha mấy người nhà đuổi chú tự dùng đi à xí mấy số gì like ôm anh nhà nguyên nhân này đó subscribe rồi đấy anh yêu gia đình của mình này gì nè này biết tháo đóng số ép bà đấy mấy chuyện nhà đuổi
အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်တင်ဆက်ပေးနေပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ